Koia tētahi o ngā rōpū rangatahi o Te Matatini, engari ahakoa tērā, ko te pae tawhiti e whāia ana e ngā tūmanako, ko te keokeonga tonu o te maunga. Mai anō i te tīmatanga mai o ā rātou haratau mō Te Matatini, ka whakaahuengia haeretia e mātou. Tēnei te whakaeke a nā tūmanako ki te mura o te ahi. Ko Ngā Tūmanako he rōpū nō roto mai te rohe o Tāmaki Makaurau, ā, i whakaarahia ake i runga i te marae o Hoani Waititi, ā, i hua mai tō mātou ingoa i tō mātou whare tupuna o reira, a Ngā Tūmanako. I pēhea ngā maunga? Te nuinga o te rōpū nei he tauira o mua nō te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae. Kua whakakotahi mai i a rātou anō i runga i te whanaunatana me te whakaara anō hoki i tō rātou whare tipuna. Ki ahau nei, āe, mārō ana te haere engari kei te tino, kei te tino kipakipa te rōpū kia tae, tae atu ki, ki te Tairāwhiti, ki te Matatini o te rā. Koinei te wā tuatoru i uru atu ai rātou ki te Matatini, me tā rātou hoki koinei pea te Matatini o nā Matatini. Koinei pea te, te mea nui whakahirahira rawa atu o ngā mea kua tae atu e au. Ā, nā runga pea i te, te kaha o ngā tīma, te maha o ngā tīma, ā, te piki haere, te pakari haere o ngā mahi kapa haka mai i ngā, ā, ngā whakataetae ā-rohe. Anei he wai ataahua. Ahakoa he ātaahua, tērā anō hoki ōna taumahatana. Come on brothers, come on! A week out, we're still making mistakes on stuff we've done ages, for months! He mea uaua te tohutohu i ōu ake hoa, ā, me pēnei, me pēnā, ka huri mai ētahi, ā, pōhēhē ana au he hoa tā māua, ā, wērā ētahi o ngā pakeketanga o te whakaako i tētahi rōpū. Ka ea ō rātou tūmanako? Kei te pae whakawā te kōrero whakamutuna. He tino mihi āku ki toku, ki tōku ake rōpū mō ngā paunga werawera, ngā roimata, ērā, ērā whakapau kaha katoa. Ki te uru, ā, nō mātou te maringa nui, nō reira he tino mihi nui ki ngā kaihaka, ki te whānau whānui tonu o Ngā Tūmanako. Ka para tāwhai te karere.